Mloog leej txiv thiab tus ntxhais sib tham, mloog zoo zoo, ces tom qab ntawd koj li mam mus teb ib co kab lus nug txog tus me ntxhais thiab nws txiv tham na. Ces kuv pib os, kuv pib mloog, kuv pib hais ces nej mloog zoo zoo na. Ok. Tus me ntxhais hais tias, Txiv, kuv xav pab koj ua mov noj. Leej txiv teb tias, Tau kawg, tiam sis koj yuav tau ntxuav tes thiab pav koj cov plaub hau ua ntej. Tus me ntxhais hais tias, Txiv, kuv twb ua tas lawm, koj xav kuv ua dab tsi? Leej txiv teb tias, Zoo heev, thov muab rab nruav rau kuv. Tus me ntxhais teb hais tias, Wb yuav ua dab tsi noj? Cov zaub mov tsw qab ua luaj li. Kuv xav saj cov zaub mov puas tau? Leej txiv teb tias, Kuv kib nqaij nyuj thiab ua xa lav ua siab ntev, tos kom cov nqaij siav thiab muab lawv sib do tas tso mam li saj tau nawb. Ces qhov nws niam thiab tus me ntxhais thiab txiv los xaus li no lawm xwb. Yog koj xav rov qab mloog no ces rov qab mloog tas ces koj li mam mus teb cov kab lus nug na.